tebye esero yengerire ibintu bintongora unoko buwakore tuganyanye gutware binge ubwekane nyarebe iro muntu negesyo kyaye azahera moire Konyoma muruyo nyora bana endo imokole toyonde ochayo yo monene ubanga bana baye bonsi oseigo mito moiwe batigara mone mechando unatawa manyetie unanginyoro mondo meteo moruyo ye kanyora banane bakabanganya bana buya abegete sukuru naende bono wikanjira narangare toyonde wa amagozo moruyo monena karwara namuira nyagitari akamamenyi bono nyumba Oroire mukamenda ekera rora ngozirale kabwato no mosoko akibotizera kamuira mpaka nyagetarie ekera ngeta nyagitari takora litukeli umoni na managasira abantu bagakuru Mamoto wakorete umwango morugyo niyo kwale komo wenya abana bamorora Ekerengete nyagitari takora lidukeli umongi nabona gasira abantu bagaichana Inama mocha wakorete Kumwango morugyo Inayo kwere komo wenya Abana bamorora Bono mbolense Yabere nkomu Naro jomo nguano na cheta kanyoro morugi Wakamenya nere buya Abana wegete ki academy Ni boarding school rende Ande bono wikanjera bakiriria abana babira banene anda akamanya kore toyonde bono abakurukanga mamisabu akamenya ko jando morungu ya akamanya kore okubona no kimwa bwati kumbe no wajaya tumonyoliro yomoke nganero muya bono rende nakitoka tebere kore bintu buno ko bwakwa okore takoranga nyana babwate babe nayo gandi babiro nyitoko nya kore bima chinguru kwanza wa mwana wandai aina ro wana renda ina butoka na kubakurera Wasanya kitu asinya Etwale mairi ya baruni baito Abasanya na kitu asinya Etwale mairi ya baruni baito Abasanya na kitu asinya Etwale mairi ya baruni baito Eva no gute moto kwanyomire Ujamana takari kwanyomire ni mole mole nege tebusikia opole kuya okoro karama wanya musaja yona kiarense akanya kumroka naye baba naye kiamo ande kamaro bakara bakarangira akagenda mati no roje situation ine ko kiaba kuja ko materi ya umwagira kitabiraki amateri ndaki yari ndo kolire yanyalindo kolire wibono musaja yalindo kolire amatuku gakwera make omusaja oli omanya kumwanga pi omutuku nagochiaria bono oja kumwaka chikundi onyandire achikubuni switi kurukio miti akong'onde chumeli kwane getukire moturi akamba kadamu yale koba
Mari, ora somos sinimurao, mi tata. Ya mwana tata tenge joboro moneberia. Okwa mwile paka mata ya ukwe mweni uya. Na uya ko muna chairman. Endo tro kinaro repri, ori lagira. Abantu bakomburia, ekiri kiane. Ere problem, ere complete. Why? Ona makosi kingwala kole. Ani abantu bakomburia ekiri kiane. None njirango tae sota bakoranga na makianda basokonwa. Kuyita mara. No body Edward. Yuru munyalita leo mai. Ya okani kayaya. Yako unyo motiki nikiaye. Ya bobe. Tuazinya, agora Maria vai